第9回新千歳空港国際アニメーション映画祭コンペティション短編部門学生コンペティション2で上映する、ファーの作家ジェーン・レイさんです。今日は、お話を伺いたいと思います。よろしくお願いいたします。We're joined by Zhen Li, the filmmaker of Fur. The film will be screened at the 9th New Chitose Airport International Animated Film Festival Short Film Student Competition 2, and we're pleased to welcome you. We'd like to start the interview now. Thank you. 今年はですね、学生作品のレベルがとても高かったのですが、その中でも個人的にはジェーンさんの作品がとても、好きで、様々な手法を使っているので、個人でよく制作したなととても驚きました。This year, the standard of student competition section was very high, but among them all, yours was one of the most excellent ones. And I noticed that you are using a lot of method, and I was impressed. Wow, I'm very flattered to hear that. Thank you so much. そういうことをいただいてとてもありがたいです。ありがとうございます。はい、では質問に入ります。Now I'd like to start the question. はい。本作品は思春期特有のこの異性への憧れとか、幻滅など、揺れる心情が描かれていると思うのですが、これらは作者の実体験に基づいて作られたものなのでしょうか？This work depicts the shaking or shaky feelings of longing and delusionment toward the opposite sex that are characteristics of adolescence. And is this from your experience? Based on your experience? It definitely has a lot of me in it, but it also has my observation of other people, other close friends who have had crushes as well. Soで私自身の部分も多いんですけれども、私の周りの友達、親しい友達とかそういう人たちで、やっぱりクラッシュがあった人たちを観察した結果も入っています。なるほど。次の質問です。Next question. 本作の構造には見られるの関係があると思いますし、この瞳自体が特徴的なモチーフとして描かれています。I noticed that the structure of this work has a relationship between watching and being watched or seeing and being seen, and the eyes themselves are depicted as very characteristic thing. 本作におけるこの見られるの関係についてどのように意識して制作されたか教えてください。And I'd like to know how you were conscious of this relationship between being seen and seen in this work. Wow. I think a lot of it is about hiding the feeling of having the crush. And then as the more I hide, the more conscious that I am of being seen. So I think that's also the key tension that I've been playing throughout the film. で、映画全体を通して、この多くの部分が気持ちを隠そうとするというところから来てるんですね。で、誰かを好きになった時にそれを隠そうとすればするほど何か見られているという感じがあるというのが全体を通じたキーになっていると思います。とても面白いと思います。ありがとうございます。Very interesting. Thank you. Thank you. 最後の質問です。My last question. 本作品は、他の学生作品に比べても一つの作品の中に様々な手法が使われていますが、この複数の手法を使った理由について、教えてください。I noticed that in this work you use a variety of techniques in one film compared to other students' works. And please explain the reasons of using this mixing multiple techniques. First of all, I think the truest reason is actually very guttural. I couldn't really explain why I chose to depict a certain scene with a different technique,
but I only felt that this cannot be drawn. This needs to be in another technique. That's the truest explanation I can give, but I could give more analytical explanations as well. まあ、分析的な理由もできることはできるんですけど、本音を言いますと、理由というのが自分でも説明がつかないというのが本当なんです。やっぱりいろんなテクニックを使って、例えばこれはドローじゃダメだ、じゃあこっちにしようとか、そういうことを混ぜています。ちょっとすいません。追加で、今後もこのようにいろいろ混ぜて制作をするつもりですか？ And one last question to add, do you plan to continue this mixing multiple techniques in your future works? I would think so because I don't define myself by techniques. So usually it's more about I focus on what I want to express and I try to find the best techniques for them. So はい、そうなると思います。なぜかというと、まだこれっていう一つのテクニックには当たっていないので、これからも表現の可能性を求めて、ベストは何かということでやっていくと思います。混ざっているのがベストかもしれないので、とても楽しみにしてます。Maybe the best technique is the mixture of everything, so I'm looking forward to your future works as well. great. Thank you. Thank you. Me too. ありがとうございます。では、ありがとうございました。ファーの作家、ジェン・リーさんに、お話を伺いました。今日は本当にありがとうございました。This will conclude the interview with Zhen Li, the filmmaker of Fur. Thank you so much. Thank you. Thank you for the honor to be selected. 選んでいただいて本当に光栄に思っています。ありがとうございました。